wawa nonse kwina kulikonse kumene mukutionera pano tipashamiyona naletsa. Panopa timakhala ndi zinthu zosiyanasiyana, nkhani zomvetsa chisoni, nkhani zosangalatsa, nkhani zokupangisa kuti uzingonerabe video iyi. Komano kwa kanthawi kanoka ningokupemphani mungondipasa 4 minutes yokha ndikufotokozereni zokhuza Forex. Okay, kodi Forex ndi chani? Ambiri makhala muzifunsa. So mauti Forex ndi chidule chabe chamawu kuti foreign exchange. Foreign exchange ndi msika wa dziko lonse lapansi umene anthu amagula ndi kugulitsa ndalama. Maleti apa foreign exchange kapena mtengo umene kugulira ndalama ina umangotengera mphamvu ya ndalamayo. Ngati panopa kuti ugule ma US dollars ndi kwacha upereka makwacha ambiri fajani kwacha athuyi ikutha mphamvu tsiku ndi tsiku. So Forex simangogulisidwa ndo ina aliyense ayi. Forex imagulisidwa ndi mabanki kapena anthu amene adalandira license yokuti azichita business imeneyo. Komano vuto linalo kuno kwathu kuno ku Malawi ndi black market. Kodi black market ndi chani? Okay, black market ndi msika wa Forex omwewo umene hapa ndikuitengera perspective ya Forex. Okay, black market ni msika wa Forex omwewo umene system yake it's outside the banking system. Olo mitengo yake amangozipangira, atakufuna kuti zikhale zokwera kwambiri azipangira chifukwa palibe amene angawauze zochita. Kawiri ku black market ndalama yake makhala yokwererako kusiyana ndi ku banki zimene zimapangisa kuti anthu ambiri azikagulisa ndalama zawo zakunja through black market. Ndipereke chisanzo, tsiku la lero $1 ndi ku banki ndi 1800. So $1 mwe kuti ukayigulise kwa munthu wina wake kunjako through black market ndalama yake ndi 4000 chakuti. Ndiye mutha kuona kusiyana kwake. Ngana anthu ambiri akuthamangira kupita ku black market ko. Komano kodi black market ikutipweteka bwanji ngati ife Malawi? Okay, black market ikutipweteka kwambiri chifukwa black market ndimene kupangisa kuti tsiku ndi tsiku katundu azikwera. Ndikunena katundu akopangidwa kunja ngati zinthu izizi ma air freshener okuti amapangidwa kunja zikukwera tsiku ndi tsiku chifukwa cha black market. Okay, black market ikuononga ndalama yathu kwa chathu ikuonongeka chifukwa cha black market. Chifukwa chani? Anthu ambiri ngati akugula ma dollars kuchokera ku black market ndiye kuti demand imapanga rise. As a result ndalama ija imakwera mphamvu, dollar ija kwa chathu imagwa. Nde ngati kwa chathu yagwa ndiye kuti zinthu zonse zimene tikugula kunja izi maglasi amenewa timaloko ti ma memory card, ma card reader zonse zimakwera mtengo pa msika wathu ku Malawi kuno. Chifukwa chani? Chifukwa chokuti ndalama imene timakaodera zinthu izizi yatani yakwera mphamvu, kwacha yathu yatsika mphamvu. Chimenecho ndi chisanzo cha basic. Chinthu china black market ikutipweteka chifukwa choti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kukhala ovuta. Kuvuta kwake kwa mtundu wanji kuti business iyende and mashopu ambiri ku Malawi kunoko katundu opangidwa ku Malawi kunoko it's less than 1% or 0. Mulibiletu katundu opangidwa ku Malawi kunoko. Ndi katundu uja anthu amene amakatoderawo amafuna ndalama yakunja ija imene ikupezeka pa black market pokha. And pa black market po mtengo ndokwera. Ndi iweyo ngati Malawi wakumudzi, Malawi amene ukusowa china chilichonse umakachigula chinthu chija motani modula chifukwa ulibe choice. Anthu ajeso amene akuoda aja alibe choice. Chifukwa chani? Izi zikuchitika chonchi chifukwa chokuti ndikuona ngati kuti ma law enforcement agents athu ayilekerera black market. And ngati zili choncho anthu ogwira ntchito, anthu amene akutigwirira ntchito amafuna kuti taonjezere malipiro awo zimene zimatipweteka ife. Nkana tikunena kuti black market imapanga increase cost of living. Chinthu chachiwiri chachitatu ladha, black market imapanga cycle inflation. Chifukwa chimene chimachitika nchokuti ngati kwacha ikutha mphamvu anthu
safunaso kukhala nayo kwachayo. They would rather kukagula madollars kuti azisunga. Chifukwa chani akazuka mawa ndalama imene anali nayo ije makhala yatsika mphamvu. Ndeno ngati anthu akuluza trust mu local currency, black market demand imakweraso, devaluation ya currency so imachulukaso. Nde boma limatha kuprinta ndalama zambirimbiri kuti apange fix vuto la kugwa kwa chakudya. Komano zimangopangano weseni inflation, katundu amangokwera be. Ndipereke chitsanzo ku Zimbabwe ndi ku Venezuela. Ku Zimbabwe timamva kuti anapanga currency yokwana 1 trillion and sinkhani yaboza, currency yake ndimene kuyonayi. Anapanga currency yokwana 1 trillion. Ku Venezuela anachitika so hyperinflation. Chifukwa chani? Chifukwa choyilekerera black market kuti izipanga control currency rate yawo. And ku Nigeria atapanga so Forex so ikongopangidwa trade zachimidzi zachisawawa. Nthawi inake katundu ndimamva so kuti ku Nigeria anthu akudandaula katundu so anakwera kwambiri. Ndiye ndimalize chonchi. Free black market ikutononga ife ya Malawi osalakwa. Pempho langa lipite kuboma kuti chonde musailekerere black market. Black market itipweteka ndipo sinati. Ngati mungailekerere black market kuti anthu azingogulisa ndi kugula ndalama mwachisawa apena paliponse, anthufe. I don't think chabwino sindikuona, because it's not only kuti botolo ili la mafuta 2 liters tiziligula 15,000 and lero tikuligula 15,000. Koma chifukwa seko yake yomwe tikungozungulira mcheni momwemo mawa tazagula 20,000 and we can't complain. Chifukwa chani tikudzilekerera zinthuzi. Ndeno pempho langa lipite kuma law enforcement agents kuti munakapangapo regulate forex exchange kuti tikhale ndi forex iko at least yochepa yoka kuti tipange ku stabilize our economy. And chinanso ndipempha Malawi kuti let's boycott zinthu zopangidwa kunja. Makamaka zinthu zimene kumalawi kunoko zimapezeka. I don't see chifukwa chimene munthu ungapiteka mu Shoprite ukagula sugar opangidwa ku South Africa yeti tikhala ndi sugar water. Zimenezo zimapangisa be kuti forex yochepa imene nayo yomwe ija tizigulira zinthu zosafunikira. Andiso Amalawi tieni tikhale ndi mtima opanga manufacture. Osati ndi tomato amene opezeka mu Shoprite azikhala ochokera ku Zambia. Tikhale ndi mtima opanga manufacture, tikhale ndi mtima olima. Tomato tizilima. Tomato sauce tipange manufacture tomato sauce wa Malawi muno. And teeth brush, colgate tipange manufacture. Komanso chomaliza akuluakulu ambiri mmangoonera ma video sapanga follow pano. Pangani follow, pangani like, ngati mukutiona pa YouTube pangani subscribe, ku TikTok tipangeni follow, pa Facebook pano tipangeni follow, tipangeni share. Malo ena ali onsewo ndathaine wanu Shamina Mustafa.